aga vanarahva tarkus räägib, et kui inimene saab nõelata, on see tervislik. Isenesest kasutatakse mesilaste nõela apiteraapias, mis ongi siis mesilaste abli ravimine ja see tõesti on kasulik. Väike Maarjast Karu sauna talust pärit Buckfasti tõugu mesilased on nii rahulikud, et mesinik võib taru juures töötada ka ilma kaitsevarustuseta ja suitsu andmata. Siin hetkel võiks olla juba 20 000 ringis. Et siit me näeme lihtsalt, kus nad tööd teevad, siin nad puhastavad kärjekanne, siin natuke on veel talvesööta, aga siin on juba haue meil. Et siit selle haudmaalt kooruvad nüüd noored mesilased. Et ma vahetan nüüd raami, toetame selle siia. Millal maitsta saab kuu aja pärast? Kõik sõltub ilmast, et ei oska ilmataadiga kokku leppida nii hästi pikalt ette. Et aga jaanipäeva paiku peaks juba esimese vurritamise saama teha. Linnamesi võib olla palju mitmekülgsem, sest linnas on tavalisest maakeskkonnast rohkem eri liiki taimi. Ehk siis suve lõpus ole näha, milliste tulemustega ülemiste keskused tarud üllatavad. Kogu aeg küsitakse, et kus kohas need mesilased meil käivad seda nektarit ja õietolmu korjamas, et me oleme ju ainult betooni ja klaasi vahel. Nii et algajad mesinikud, kes sooviksid linna ruumis ikkagi mesitaru pidada, see on võimalik? Kindlasti isegi rõdul saab pidada mesilasi, aga siis oleks hea naabritega ennem kokku leppida, et muidu võib pahuks sisse minna. Mesilaste palkamine on teadlik samm, et tuua keskus ümber rohkem loodust, puid, põõsaid ja lopsakaid niitmata murulappe. Aga mis järgmiseks? Kanad? Lambad? Kitsed? No vaatame. Meil on selle aasta projekt on mesilased ja me jätame tegelikult ju maja tagant ka ühe sellise suuremat sorti murulapi niitmata. Et vaadata, et kuidas see toimib. Et päris kõik veel niitmata jätta, aga et proovime, mis moodi see visuaalselt välja näeb, kas see siis kuidagi aitab liigirikkusele kaasa. Võib-olla külvame sinna sellist saasalillede segu, et oleks natuke visuaalselt ilusam ka. Nii et väikeste sammudega liigume õiges suunas.